Nyob zoo os cov kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa nyob saum huab saum cua sawv daws os. Kuv thaij tsob no qhia nej os, tsob no peb hu ua tshuaj tsaug zog no xwb os. Es kuv thaij li no qhia nej, leej twg pom no ces ho pab đăng ký kuv lub YouTube me me thiab os cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg. Nej tej YouTube es kuv twb caum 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 nej tej YouTube rau ub rau no tsawg lub los kuv caum caum nej ua si los kuv caum ho nej mus xyuas teb xyuas chaw ncig teb ncig chaw. Qhov twg Tub Pov Lis nkawd ob niam txiv tuaj mus xyuas teb chaws puag pem qaum teb los nkawd mus txog qhov twg nkawd thaij huv si los kuv twb caum caum kuv pom tag si. Leej twg pom no los leej twg ho pab kuv đăng ký me me rau kuv lub YouTube thiab os. Es tsob no ces zoo ua tshuaj ob peb yam cov me tub me nyuam me tub me ntxhais nyob saum huab saum cua sawv daws kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg os, sawv daws pab kuv đăng ký kuv lub YouTube me me thiab. Tsob no ces peb hu ua tshuaj tsaug zog no es tsob no ces yog cov uas Hmoob uas cem quav cem zis los luag tej mas luag hais tias ntau ntau li ub li no tab kuv tsis paub kuv tsis tau yoom ces kuv tsis paub os, tab yam kuv yoom lawm ces kuv thiaj paub es kuv thiaj piav thiaj hais xwb os. Cov no ces cov Hmoob uas cem quav cem zis ces muab rhaub coj los haus ces yeej zoo tshaj plaws li. Kuv twb muab zoo ntau tus lawm thiab. Cov Hmoob uas mob mob qhov muag li rev es ntawd ces muab rhaub de kiag cov nplooj coj los rhaub es muab lim zoo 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 coj los teev ces yeej zoo tshaj plaws li os. Kuv twb muab zoo ntau tus lawm thiab os. Cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg thaum cov laus qhia li cas ces kuv paub li ntawd xwb es kuv hnov luag tej mos luag niam hais ib tsob tshuaj mos niam peb plaub caug yam moj tab cov Hmoob hais li ntawd ces kuv tsis ntseeg li os. Kuv niag Hmoob laus kuv twb muaj 60 tawm xyoo lawm kuv cav tsis dag leej twg. Yam zoo tiag tiag ces kuv thiaj muab qhia, yam tsis zoo ces kuv tsis muab qhia. Lawv nim zoo li ub li no no tiam sis kuv tsis tau muab ces kuv tsis ntseeg os. Cov no ces yog cov Hmoob cem quav cem zis ces kuv yeej muab zoo lawm tiag tiag li os. Es hais li no qhia sawv daws es leej twg pom no los leej twg ho pab tiv tas đăng ký kuv lub YouTube me me thiab os. Cov kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa nyob saum huab saum cua, hais li no xwb os. Sawv daws nyob zoo lwm zaus peb mam sib ntsib dua tshiab os.